ngati munatopa ndi kulandira makhozi kuchokera kwa anthu osadziwika bwino, ena amakhala mbava, ena amakhala anthu okuti munawapanga block komano akumakusinthirani nambala ndi cholinga chokuti azikuvutitsani beni. Ndiye video yathu ya lero tionetsana kuti tingathane nalo bwanji vuto ngati limene lili. Ndiye mosataya nthawi tiyambe. Ndiye chimene mukuyenera kuchita ndi kutsegula application wa phone kapena kuti application amene mumayimbira makhozi anu. Ndiye tinsegula, kenako tipita apa pali madoti atatu, kenako settings, kenako timapita apa lemba kuti block numbers, tipangapo click. Tikapanga pamenepo ndi kuti tichongera apa lemba kuti block unknown / private numbers. Tikapangapo turn on yonchi ndi kuti apopo timakhala kuti tizibloka makhozi onse amene akuchokera kwa manumbers amene sitinasave kapenanso ma private numbers. Kumbukirani kuti feature imeneyi ikakhala on ndi kuti makhozi amene muti muzilandira inuyo ndi anthu okhawo amene munawapanga save ali ku contacts kwanu, komano ma new number onse ali mazi ndi kuti simalandiranso makhozi ngati amenewa, ndi kuti mbava zonse kapena anthu amene munawapanga block ali mazi. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amenewa asamakuphonye osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionanso video yotsatira.